Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i chi roedfa ar yr ail sil yn hymor yr advent. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno ni. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi heddi eto. Croeso cynnes iawn. Heddi ar yr ail sil yn hymor yr advent, fe gynheuwn yr ail ganwyll ar dorch yr advent, sef canwyll heddwch. Gweddiwn. O Dad Nefol, gweddiwn am heddwch yn ein byd ni, ac am dangnefedd yng nghalon pob person. Am heddwch ymhell ac agos, codwn ein llais i ti o Dad mewn gweddi. Yn enw Iesu Grist tywysog tangnefedd. A'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo'r tir deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist. Pan oedd Mair ei fam wedi diweddio i Joseph, cyn iddi'n briodi, fe gafwyd i bod hi'n feichiog o'r ysbryd glân. A chan i fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno'i chywelyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseph ei gŵr ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angen yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd a dweud, Joseph fab Dafydd, paid â gofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd y mae'r hyn y genhedlwyd ynddi yn deillio'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu, a mae ef awyrydau bobl oddi wrth i pechodau. A digwyddodd hyn oll fe'n o cyflawnid y gair y lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. Wele, bydd yr wyrif yn beichiogi ac yn esgor ar fab, a gelwi'r ef Emmanuel.
Hynny yw o'i gyfieithu, y mae Duw gyda ni. A phan ddeffrodd Joseph o'i gwsg, gwnaeth fel yr oedd yr angel ar arglwydd wedi gorchymyn, a chymryd Mair yn wraig iddo. Dduw'r adfent, tyrd eto, ro'r cyfle i ni ddechrau o'r newydd. Dduw'r proffwydi, a ddewais drwyddynt y ddyfodiad i'r byd, disgwyliwn amdanat, a'r dyfodol a ddaw gyda thi. Dduw'r adfent, wrth i ni baratoi ar gyfer d'adfent, cynorthwya ni gyflwyno'r newydd da yng nghanol newyddion ffug a chelwydd ein hoes. Gwna ni'n ddewr i gyhoeddi dy heddwch, a gwna ni'n benderfynol i geisio cyfiawnder. Yn anialwch ein byd, ro'r cryfder i ni weiddi'n uchel dy wirionedd, a llais fydd yn diarfogi grym ac yn herio ragfarn. Arwain ni geisio gwneud y ffyrdd yn syth, mwyn i ni allu unioni'r cam a wnawn ni eraill ac i ddfyd. Heria ni i wastatau a lefelu, fel bod gormodedd a thrachwant yn cael eu trechu, a bendithion bywyd yn cael eu rhannu'n gyfartal. Nertha ni i ddwyn ysblander i'r amlwg, fel bod cariad a gras, maddeiant a thosturi yn meddiannu pob calon ac yn lliwio pob bywyd. Ysbrydola ni a thaddewid o iachawdwriaeth, mwyn i ni roi heibio pob ofn a gweithredu dros obaith a rhyddid. Dduw'r adfent, tyrd eto, ro'r cyfle i ni ddechrau o'r newydd. Free.
Mae arddangosfa arbennig o yngylion wedi agor mewn eglwys yn Wrexham i gofio am y miloedd sydd wedi marw o Covid-19. Dros y flwyddyn diwethaf, mae Caredigion Eglwys y Plwyf San Silin wedi cynhyrchu 6,000 o yngylion o bob lliw a llun. Mae'r yngylion wedi cael eu hongian mewn rhwydi sy'n hongian i fyny mewn tŵr a chorff yr eglwys a bydden nhw yno tan fis Ionawr. Mae pob angel yn cynrychioli bywyd y gafodd ei golli, ac maen nhw wedi cael eu creu gyda phapur sydd naill ai'n newydd neu sydd wedi ailgylchu, gwlân a deunyddiau eraill. Am wledd i'r llygad, ond am stori drist y tu ôl i'r wledd honno hefyd. Ymhlith y cymeriadau sy'n amlwg yn stori'r geni, mae'r angylion. Mae yna dia 300 o gyfeiriadau yn yr ysgrythurau at angylion, sy'n dipyn mewn gwirionedd. Mae yna dipyn o sôn felly am angylion yn y Beibl. Ond mae yna dipyn o siarad am angylion y tu allan i gloriau'r Beibl hefyd, a hyd yn oed y tu allan i'r cylch Cristnogol. Mae yna lyfrau wedi sgrifennu a chyfeiriad at angel neu angylion yn eu teitlau. Mae yna ryglenni teledu a ffilmiau a chyfeiriadau at angylion. Llwch chi feddwl am rhai tybed? Tybed na fiwch chi'n fan o Charlie's Angels. Mae yna dîm pêl fas o'r enw'r California Angels, mas yn America. O fe gefes i fatgoffa hefyd fod yna saints i gael hefyd ac nid yn unig angylion. Ac mae yna dîm pêl droed yn Lloegr o'r enw'r Tonbridge Angels. A beth am y clwb motorbikes byd-eang, Hell's Angels? A beth am y pwdin blasus o'r nhw'n arfer cael pan mwyn i'n blant? Angel Delight. Wel, mae yna llawer o sôn am angylion yn does mas yna yn y byd. Mae yna ganran uchel o bobl heddi yn credu mewn angylion. Mae rhai ohonyn nhw'n credu i bod nhw o bryd i'w gilydd yn teimlo presenoldeb angylaidd o'i hamgylch nhw. Eraill yn credu bod gyda nhw angel sy'n gwylio drostyn nhw. A dyna'r syniad sy'n tu ôl i'r cerflun heiarn anferth hwn yng ngogledd Lloegr ynddo fe. Angel y gogledd. Cerflun ar ffurf angel sy'n edrych i lawr ac yn gwarchod y tir a'i phobl. Mae'r ddelwedd o angel yn un sy'n gyffredin iawn rhwng y crefyddau i gyd. Ond ein dealltwriaeth ni fel Cristnogion yw mai negeseudd Duw yw angel. Ac am ganrifoedd, mae angylion wedi cael lle amlwg yn ein haddoliad ni, yn ein diwynyddiaeth, yn ein emynyddiaeth, yn ein ffenestri lliw ac yn ein cerfluniau Cristnogol. Ac o ganyniad, mae gyda ni ddelwedd draddodiadol o angel mewn gwish gwen a chanddi hi neu ganddo e a denydd. Ond o ble dath yr angylion? Mae'r Beibl yn dweud mai dim ond Duw sy'n dragwyddol. Mae dim ond Duw sydd wedi bod yno ers y cychwyn. A mae hynny'n golygu mai bodau sydd wedi creu yw angylion. Mae angylion yn cael eu portreadu yn yr Hen Testament fel pobl eitha normal. Ond oherwydd eu harbenigrwydd, maen nhw'n ymddangos fel pe bai nhw'n gwneud pethau sydd ddim yn normal. Mae rhai ohonyn nhw'n cael eu patriodi fel merched ac eraill yn cael eu portreadu fel bechgyn. A mae yna ryw fascination rhyfedd gan bobl heddi mewn angylion yn yr oes hon yn does e. Mae fesau angylion ym mhob man heddi. A phan i chi'n edrych mewn manylder ar rhywbeth, mae yna beryg eich bod chi'n colli golwg ar y pethau sydd yn bwysig. A fi'n credu falle bod hynny yn wir i ryw raddau gyda'r holl fascination mae sydd ac angylion y dyddiau hyn. Hynny yw y peryg mwyaf yw ein bod ni'n rhoi gormod o sylw i'r angylion, a hynny wedyn yn cymryd ein sylw ni oddi wrth Dduw. Y Duw a greodd y negeseuwyr yn y lle cyntaf. Y Duw sydd yn ein caru ni gymaint fel i fod e wedi anfon i fab Iesu i'n byd ni. Ddwy waith mae'n angel yn ymddangos yn llyfr datguddiad sy'n dweud wrth Ioan paid anhaddoli i, cydwais a thi ydw i fi a throdir sy'n dal tystiolaeth Iesu, sot i fod i'n addoli i medde'r angel. Mae angylion yn arwydd o ddiddordeb Duw yno ni. Mae angylion yn gyfrwng datguddio wyllus Duw yn cario neges Duw i'r byd. A dyna'r union beth a ddigwyddodd adeg yn y Dolig cynta, yndyfe? Ac mae i'r angylion le amlwg yn stori'r geni,
achos i bod nhw'n datguddio meddwl Duw ac yn trosglwyddo meddwl Duw i'r byd. A chyn gen i Iesu, fe ddatguddiodd Duw i rieni Iesu, Mair a Joseph, neges, yr un a fydde newid yn llwyr i bywydau nhw'ch dau, ond a fydde hefyd yn newid cwrs hanes y byd. Duw drwy'r angel yn siarad â Mair a Joseph. A dyma ddod at yr hanes mwyaf cyfarwydd o stori'r geni sy'n ymwneud ac yngylion, sef yr yngylion yn ymddangos i'r bugeilied ac yn cyhoeddi'r newyddion da o lawenydd mawr am ein Iesu ceidwad dyn. Dyma'r yngylion sydd wedi cael eu portredu ar hyd y canrifoedd gan blant ein heglwysi ni a'n hysgolion Sul ni. Wy'n cofio yn y doli cyntaf fi o'n i yma yng Nghaerfyrddin, Elin yn merch ni, oedd yn 2 mlwydd oed ar y pryd. Mi roedd hi wedi cael ei ddewis i fod yn angel. Ac un linell oedd ganddi yn y cyflwyniad nadolig, a'r linell oedd, angel ydw i, fel fy mam. Ac yn wir fe ath y gynulleidfa gyfan i chwerthin, ond mi roedd Elin yn syllu arnyn nhw. Ddim yn deg wedi deall y frawddeg na'r ergyd chwaith. Yr yngylion, y bugeiliad ar yngylion, dyma'r ddelwedd sydd ar unwaith yn cyfeirio'n meddyliau ni tuag at Fethlem, tuag at y stabal, tuag at y preseb, ac at y rhyfeddod a oedd yn gorwedd yn y gwair, sef Iesu Grist, gwaredwr y byd. Ond yw'n hyfryd o beth i feddwl bod y cyhoeddiad cyntaf o enedigaeth y Meseia wedi cyhoeddi gan yr yngylion i'r bugeiliad. Y bugeiliad o bawb. Y bobl cyffredin hynny, pobl nhw'n perthyn i haen isa'r gymdeithas nôl yn yddiau Iesu. Ac oedd gwaith digon diflas gyda nhw yn doedd. Ac achos natur i gwaith, oedd pobl yn dieddol o'i gosod nhw ar wahân i'r Israel grefyddol. Oherwydd natur i gwaith, dyn nhw ddim yn medru cadw lan a chyfraith Israel, ac o ganlyniad, oedd pobl yn dieddol o edrych lawr arnyn nhw. Ond nhw ddim yn cael ei ystyried yn bobl ddiwiol o gwbl o'i cymharu â phobl eraill. Ond eto, i hys raddoldeb yn y gymdeithas, i diffyg gwybodaeth, atyn nhw y dath yr yngylion yn gyntaf. Atyn nhw yn gyntaf y cyhoeddwyd yn newyddion da o lawenydd mawr. Atyn nhw y cyhoeddwyd yn gyntaf bod y Meseia wedi eni. Ac wedi derbyn y neges gan yr yngylion, fe ath y bugeiliad i Fethlem ar unwaith, heb oedi o gwbl. Gadael y cwbl, i weld yr hyn yr ysbysodd yr arglwydd nhw amdano. A pha gyfrwng a ddewisiodd yr arglwydd i'w hysbysu nhw am eni Iesu, ond yr yngylion. Negeseuwyr Duw. Mae'r angel a'r yngylion yn ganolog i hanes y geni. Gwaith angel yw trosglwyddo neges, ac mae hynny'n gwbl amlwg yn hanes y Nadolig cyntaf. Yr angel yn rhannu neges Duw a Mair a Joseph a'r bugeiliad. A mae Duw yn defnyddio yngylion i fod yn gyfrwng cyhoeddi neges mewn mannau eraill hefyd. Adeg y Nadolig cyntaf, ie, ond adeg y Pasg hefyd, os gofiwch chi. Adeg geni Iesu, ond adeg i atgyfodiad hefyd. Pan ath Mair Magdalene i'r bedd i chwilio am gorff Iesu, fe welodd i yngylion yno, ac oedd gyda nhw neges eithriadol o bwysig i'w gyhoeddi iddi. Wraig, medden nhw, pam wyt ti'n wylo? Nid yw Iesu yma, y mae wedi ei gyfodi. Duw yn cyhoeddi drwy'r angel bod Iesu wedi eni, a Duw hefyd yn cyhoeddi drwy'r angel bod Iesu wedi concro marwolaeth a'i fod yn fyw wedi atgyfodi. Beth wedwn ni am y busnes yngylion yma felly? Wel, fe allwn ni ddweud i sicrwydd fod yngylion yn arwydd o ymwneud Duw yn ni, yn arwydd o ddiddordeb Duw yn ni, a'i awydd i'n harwau ni drwy fywyd. A chi'n gwybod beth, wy'n dechrau meddwl bod fi'n credu mewn yngylion wir i chi. Yn credu bod Duw yn defnyddio yngylion heddi i'n harwau ni ac i'n nerthu ni ac i'n diogelu ni hefyd. Ac wy'n gwybod bod angen i ni gadw'n lliged ar agor heddi,
i sylwi ar yr angylion sydd yn hamgylch ni, gan gofio bob amser ystyr Beiblaidd angel sef negeseudd. Nawr nid chwilio'n hamgylch ni am rywrai sy'n gwisgo mewn gwisg gwen a chyda nhw adenydd ar i'w helw amgylch eu pennau ni'n gwneud, ond pethau, neu bobl, neu leisiau sy'n trosglwyddo negeseuon i ni oddi wrth ddiw. Mae'n bosib ein bod ni'n dod o hyd i un yn ein cydwybod ni, rhywbeth sydd yn gwneud i ni oedi ac i feddwl ac i ystyried, y llais mewnol hwnnw sydd yn ein rhwystro ni rhagwyrodd i arlwybr Duw. Falle bod angel yn ein hymyl ni, mewn ffurf aelod o'r teulu neu gyfaill. Dewch i ni edrych o'n hamgylch ni heddi. Mae yna bobl yn hamgylch ni o ddydd i ddydd y mae Duw yn gweithio drwyddynt, ac mae ei neges ef yn cael ei throsglwyddo drwyddynt, a'i ewyllus yn cael ei gyflawni drwyddynt hefyd. Ond am heddi, yn ystod tymor yr advent, fe gofiwn ni am y neges fwyaf a gyhoeddwyd i'r byd eriod oddi wrth ddiw, a thrwy'r angylion bod y Meseia wedi eni, a'i ewyllus wedi gyflawni. O deuwch ffyddlonied, o cenwch angylion, cenwch gorfoleddwch, o cenwch wy holl ddinasyddion y nef, cenwch gogoniant i ddiw yn y goruchaf, o deuwch ac addolwn, Grist o'r nef. Amen. Mae yna groeso mawr i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu i ymuno ni wrth i ni rhannu'r bara a'r gwin hwn yn awr. Yma'n dymor yn Nadolig. Fe gofiwn ni am Fethlem, ond fe gofiwn ni hefyd nad dathlu genedigaeth unrhyw faban awn nawn ni, ond dathlu genedigaeth a dyfodiad gwaredwr y byd. Wrth i ni feddwl am Fethlem, fe feddyliwn ni am Galfaria hefyd. Fedrwn ni fyth a gwahanu pren y preseb o ddiwrth pren y groes. Priodol felly yw ein bod ni yn ystod tymor yr advent yn rhannu'r bara a'r gwin gyda'n gilydd, i gofio nid yn unig am eni Iesu, ond am ei aber droson ni hefyd. Gai ddarllen o'r unfed bennod ar 10 o'r llythyr cynta at y Corinthied, lle mae Paul yn cofnodi hanes sefydlu swper yr arglwydd. Oherwydd fe dderbynnu Iesu oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodau sy'n chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddo ddiolch fe torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd erich mwyn chwi,
Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar yfwch cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Gawn ni weddio gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Diolch i ti am y fraint arglwydd o gael cyfarfod am gilydd o amgylch dy fwrdd di heddi. Mae'r bwrdd yn fawr ac yn llydan, ac yn estyn o aelwyd i aelwyd ac o wlad i wlad ac o gymdogaeth i gymdogaeth. A mae hynny beth hyfryd arglwydd ein bod ni pa le bynnag i ni yn medru cyfranogi heddi o'r un corff ac o'r un cwpan. Ni'n diolch i ti arglwydd am y bara'r gwyn hwn sydd i'n ffydd ni yn arwyddion gweladwy o gorff Iesu y ddrylliw drosom ar y groes, ac o waed Iesu yr hedodd ein mwyn. Bendithio felly o dad nefol y wledd hon, ac wrth i ni gymryd y bara'r gwyn, cyfeirio'n meddyliau a'n calonau ni Fethlem, a thi hwnt i Fethlem, i Galfaria. Gwrth i ni gael ein hedgoffa unwaith y dragor, pa mor ddrud i ti oedd cadw'r byd. Derbyn felly ein diolch a chliw ein gweddi, yn enw Iesu Grist, a ddaeth yn faban bach i'r preseb y Methlem, ond a dyfodd yn ddyn, gan goncro marwolaeth a'r bedd, a throi'r groes yn orsedd a'r draen yn goron, iddo ef, ynghyd â thi a'r ysbryd glân, a bwr clod ar gogoniant heddi, ac hyd yn oes oesoedd. Amen. Yr arglwydd Iesu yn nos bradychwyd ef a gymrodd fara. Ac wedi diolch i Dduw amdano fe'i torodd a dywedodd, hwn i fy nghorff sy'n cael ei dorri er eich mwyn chwi. Cymerwch bwytewch a gwnewch hyn cof amdana i. Yn yr un modd fe gymerodd gwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, yfwn bawb o hwn. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed o'r cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Ei ras o derbyniwn, ei heiddiant gyhoeddwn, a throsto ef, gweithiwn i gyd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, ac edrychwn ni mlaen a gael eich cwmni chi eto. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.